Һаумыгыз, студияла Лилия Әділбаева, мен һеҙҙе Сибай ҡалаһында булып үткән яңылыҡтар менән таныштырам. Уҙған йылдың сентябрында Башҡортостанда «Үргә ос» мәғариф проекты эшләй башланы. Уның сиктәрендә спорт менән дуҫлаш, интерактив башҡорт теле, иркен һөйләш кеүек бер нисә тармаҡ билдәләнгән. Сәләмәтлеккә йүнәлтелгән «Сәләмәт йылмайыу» тип аталғаны республиканың ҙур мәктәптәрендә теш дауалау кабинеттары асыуҙы күҙаллай. Шулар иҫәбендә Сибай ҡалаһының беренсе мәктәбе лә бар. Беҙҙең ижади төркөм яңы кабинеттың эше менән танышты. Таба һәм һау тештәр сәләмәтлектең нигеҙе. Был турала балалар бәләкәй саҡтан уҡ мәғлүмәтле булырға тейеш, ти теш табиптары. Төрлө сирҙәрҙе иҫкәртеү өсөн йылына 2 тапҡыр тикшерелеп торор кәрәк. Беренсе мәктәптә теш кабинеты асылыуы хәҙер был мәсьәләне төптән хәл итәсәк. Медицина бүлмәһе бөгөн талап буйынса тулыһынса йыһазландырылған. Уҡыусыларҙы ҡала стоматология поликлиникаһы табиптары ҡабул итәсәк. Бында белгес кәңәштәрен алыу менән бер рәттән тештәрҙе дауалау мөмкинлеге лә бар. Открываем ротик, я сделаю осмотр и все вам скажу. Мәғариф учреждениеһында теш дауалау бүлмәһен асыу матди сағымдар талап иткән ҡатмарлы эш. Мәктәптә стоматология кабинетын ойоштороу былтыр көҙөн башланған ине. Уны асыуға 1,150,000 һум бүленгән. Әммә был үҙен аҡлаясаҡ, ти мәктәп етәкселеге. Ошо уңайда үҙебеҙҙең рәхмәтлекте ҡаланың администрацияға белдерәбеҙ, республиканың правительствоһына, беҙҙең ата-әсәләрҙән, уҡыусыларҙан, балаларҙан шулай уҡ рәхмәтлек белдерәбеҙ. Бындай теш дауалау кабинеттары 800-дән күберәк уҡыусылары булған эре мәктәптәрҙә булдырыла. Башҡа мәктәптәрҙә белем алыусылар иһә бында график буйынса ҡабул ителәсәк. Гөлсәрия Билева, Елена Афанасьева, Радмир Иҫәнғолов, Яңылыҡтар хеҙмәте. Һәр йыл һайын ҡышҡы каникулдар мәлендә баш ҡалабыҙ Өфөлә башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса төбәк ара олимпиада үткәреү күптән матур йолаға әйләнде. Ул ярыш ҡына түгел, туған телде өйрәнеүселәрҙең, фекерҙәштәрҙең йыйыны, туған тел һәм рух байрамы булып хәтерҙә ҡала. Быйыл был сара республика кимәлендә 32-нсе тапҡыр үткәрелде. Баш ҡалабыҙ Өфөлә 3 көн буйы барған ижади ярышта 400-дән ашыу уҡыусы ҡатнашты. Олимпиадаға республиканың район ҡалаларынан тыш башҡорттар күпләп йәшәгән күрше Силәбе, Ҡурған, Ырымбур өлкәләренән егет һәм ҡыҙҙар йыйылды. Сибай ҡалаһы данын 17 уҡыусы яҡланы. Улар араһында Ирәндек лицейы уҡыусылары ла бар. Башҡорт теле буйынса республика регионара олимпиадаһында Сибай ҡалаһынан йыл һайын ҡатнашыусылар күп була һәм йыл һайын призлы урындар алалар. Мин үҙем генә 2007 йылдан уҡыусыларҙы алып йөрөйөм, йыл һайын бармай ҡалғаным юҡ, йыл һайын призлы урындар алып ҡайтабыҙ. Быйылғы йылда регионара олимпиада тип һанала был башҡорт теле буйынса олимпиада, сөнки унда Силәбе өлкәһе, Ырымбур өлкәһенән уҡыусылар ҡатнаша, шуға регион ара статусын алған инде. Быйылғы йылда беҙҙең Сибай ҡалаһынан унда 17 уҡыусы ҡатнашты, төрлө мәктәптәрҙән 17 уҡыусы ҡатнашты һәм шуларҙың араһынан 3 еңеүсе, 7 призер булды инде. Бөтәһе был олимпиадала ҡатнашыусылар 400-дә 2 уҡыусы булһа, уларҙы өйрәтеп, уларҙы етәкләүсе уҡытыусылар 97 булды инде. Һәм нимәһе ҡыҙыҡ, быйылғы йылда шул уҡытыусылар араһында олимпиада үткәрҙеләр. Беҙ балаларҙы олимпиадаға индереп ултырттыҡ та, һәм беҙҙең үҙебеҙгә олимпиада үткәрҙеләр. Тәүҙә был көтөлмәгән булды бит инде, бер ҡайҙан да ярҙамда һорапмай, эшләп тә алмай. Әлбиттә, һорауҙар бик ауыр ғына булды. Шул 97 уҡытыусы араһынан миңә 2-нсе урын булды инде. Быға бик шатмын һәм уның өсөн мин уҡыусыларыма рәхмәт әйтәм, сөнки уҡыусылар менән бергә әҙерләгән һорауҙар эләктелә ҡуйҙы инде. Һәм шул уҡ ваҡытта үҙем уҡыусы булған ваҡыттағы һорауҙар да эләкте. Мәҫәлән, Байестерҙың нисә ордены бар, шундайыраҡ һорауҙар булды инде. Уны бит хәҙер үтмәйбеҙ. Шу бала саҡта үҙем олимпиадала ҡатнашып йөрөгәнлектән, шул миңә ҙур ярҙам итте. Һәм был ҙур еңеү. Төбәк ара олимпиадала Ирәндек лицей уҡыусылары тәүге тапҡыр ғына ҡатнашмай. Быйылғы мәртәбәле ярышта был уҡыу йортонан 7 уҡыусы үҙ көсөн һынап ҡараны. Улар үҙ тиҫтерҙәре менән бер кимәлдә башҡорт теле һәм әҙәбиәте, республикабыҙ тарихы, күренекле шәхестәре, мәҙәниәте хаҡында белемдәрен күрһәтте. Тыуған телебеҙҙе яратып өйрәнеүҙәрен иҫбатланы.
Башкорт теленнән олимпиадага катнашу иң беренче бала өчен файдалы. Чөнки улар ошо олимпиадага әзерләнгән вакытта күп нәмәләр беләләр. Безнең үзебезнең тарихыбызны, телебезне өйрәнәләр. Һәм уларда иң мөһиме рух тәрбияләнә. Бына шул олимпиадага барганда мин ел һайын игътибар итәм, шунда катнашкан балаларды азактан төрле урындарда күрергә була. Улар я телевидениеле, я улар журналист, я берәй эшкуар булып та йөриләр. Һәм улар бuna һөйләргә өйрәнәләр, сыгыш яһарга өйрәнәләр, үзләрен тотырга өйрәнәләр. Ул белем алудан бигрәк бuna шул яктары зур плюс дип уйлыйм мин. Һәм ошо олимпиадада катнашкан балалар мен без әзерлекте класста гына китаптар укып кына, журналдар укып кына әзерләнмәйбез. Без уларны төрле җирләргә экскурсияларга алып йөрергә тырышабыз, фильмнарга алып йөрергә тырышабыз, төрле очрашуларга алып йөрергә тырышабыз. Гомумән улар төрле яклап үсешергә тиеш. Менә быелгы елда олимпиаданың 3нче туры башкорт телен популярлаштыру буенча проект эшен яклау булды. Уга әзерлек бик күп көч талап итте һәм ана шул әзерләнгән вакытта балаларда рух тагы ныграк уянгандыр дип уйлыйм. Һәм башкаларның эшләрен тыңлап тагы күп нәмә алып кайттылар. Бу бик куанычлы булды. Һәм Башкорт дәүләт университеты, Башкорт дәүләт педагогия университеты укытучылары белән очрашу үткәрделәр. Онда улар үзләренә студенттар эзләйләр бит инде. Һәм иң куанычлыгы нимә шул генә улар хайлап алган студенттар укучылар арасында безнең мәктәптән 2 укучылар, 10-11 класс укучылары инде. Онда дөресен әйткәндә, мәсәлән, 11 класстан улар 2 генә укучыны хайлап алдылар. Ничәмә катнашучы арасыннан үзләренең укырга сакырдылар инде һәм махсус призларын бирделәр. 10 класста 3 генә укучы. Шулай ук безнең укучы элективитин Мустафина Айзилә 10 класстан һәм Таңгатарова Сулпан. Һәм улар кат-кат әйттеләр инде, безгә укырга килегез, безгә башкорт филологияны укырга килегез дип әйттеләр. Һәм шулай ук тагы нимә белән аерылып торды? Алдынгы карашлы башкорт яшьтәрен очрашуга сакырдылар. Улар Назгүл Галиеваны ишеткәнегез бардыр. Ул элек-электән олимпиадада катнашып йөрүне, хәзер үзе балалар алдына килеп, сыгыш яһап, шундай матур очрашулар үткәрделәр. Олимпиада талаптары буенча укучылар тәкъдим ителгән теманы хайлап инша язарга, викторина һораударына җавап бирергә, диалог төзергә һәм башкорт телен әүдемләштерүгә юнәлтелгән проект эшен якларга тиеш иде. Быелгы иҗади ярышта конкурс шартларын уңышлы үтеп, 23 укучы җиңүче дип табылды. Улар арасында Сибай укучылары ла бар. Был олимпиадала һораудар нык кыен булмады минеңчә, чөнки һораударына җавап белдем. Рәхмәт әйткем килә укытучыма, чөнки ул бөтә һорауларны ла кабатлаттырды. Шуның өчен яхшы җавап бирә алдым. Был олимпиадага мин мәктәптән тыш әсәйләр ярдәм итте, әсәмән атай. Улар үзләре бернинди һораудар бирделәр. Шуннан үзем китаптарды укыдым. 8нче класстың 9нчы, 7нчене лә алганым бар. Башкорт теле һәм әдәбияты буенча миңа олимпиадага катнашу бик охшай. Мин 9нчы класстан алып ошо регион ара олимпиадага катнашам һәм 9нчы класста призер булдым. Бына 11нче класста призер булырга насип булды. Мине ошо олимпиадага әзерләгән өчен олы рәхмәтемне Гөлназира Батыр кызына белдерәм, минең укытучыма. Мин уйлайм, бу зур хезмәт дип. Регионара олимпиадаһында мин 2 ел катнашам. Былтыр 8нче класста укыганда катнаштым һәм призлы урын алдым. Быел да 9нчы класста призлы урын алып кайттым. Һәм башкорт теле олимпиадаһы миңа еңелрәк бирелә, чөнки башкорт телен мин үзем кызыксынып өйрәнәм. Миңа бу башкорт телен ата-әсәм өйрәтә һәм ныклы нигез салдылар. Һәм дә мин үземнең 5нче класстан алып укыткан укытучыма рәхмәтлемен, Гөлнара Рафаэл кызына. Ул да миңа бик күп белемдәр бирде. Башкортстан, башкорт тарихын, мәдәниятен өйрәтте. Һәм мин уга бик рәхмәтлемен.
Олимпиадала югары һөҙөмтәләргә ирешкән барлык еңеүселәргә һәм призерҙарға Башҡортостан Мәғариф һәм фән министрлығының дипломы һәм бүләге тапшырылды. Был уңыштар уҡытыусы менән уҡыусыларҙың тырыш хеҙмәтенә туранан-тура бәйле. Хәҙерге заманда дәреслектәрҙә, программала һәм уҡыу әсбаптары ла көндән-көн тип әйтәбеҙ, уҡыу йылы һайын үҙгәреп тора. Шуның өсөн дә үҙгәреш артынан уҡытыусы үҙе лә мобиль булырға тейеш һәм тиҙ генә йүнәлеш алырға тейеш бит инде. Һәм Олимпиадаға әҙерләнер алдынан беҙ дәреслек сиктәренән тыш ҡарайбыҙ, үтәбеҙ, өйрәнәбеҙ. Иң беренсе балаларҙы өйрәтеүҙән тыш, иң беренсе уҡытыусылар үҙҙәре уҡып ала. Мәҫәлән, яңы китаптар сыға, Ағиҙел журналы сыға, йәки яңы гәзит журналдарда яңы әҫәрҙәр сыға. Менә ошондай әҫәрҙәр менән үҙебеҙ иң беренсе танышып алабыҙ. Яңы шундай теге нимәләр, ғалимдарҙың асыштары менән танышабыҙ. Шунан һуң уҡыуҙан тыш, дәреслектәрҙән тыш белемде иң беренсе үҙебеҙ үҙләштергәндән һуң шуны балаларға бирәбеҙ. Менә шуныһы ла әлбиттә уҡытыусыға ла ныҡ әҙерлекле булырға кәрәк. Саранан уҡыусылар ғына түгел, уларҙы ярышҡа әҙерләгән уҡытыусылар да дәрт, илһам алып ҡайта. Бынан тыш, сәмләнерлек тағы ла бер сәбәп бар. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса төбәк-ара олимпиада федераль олимпиадалар исемлегенә индерелгән. Тимәк, сығарылыш уҡыусылары араһынан еңеүсе һәм призерҙарға быйыл Башҡортостан вуздарына уҡырға ингәндә балдар да өҫтәләсәк. Ҙур еңеүҙәр менән ҡайтҡан Сибай уҡыусылары был мөмкинлекте һис кенә лә ҡулдан ысҡындырмаҫ моғайын. Гөлсәрия Билева, Руслан Көмөшҡолов, Гөлгөнә Арыҫкилдина, Яңылыҡтар хеҙмәте. 2018 йылдың 1 ғинуарынан Башҡортостан Республикаһы башлығының күп балалы ғаиләләргә социаль ярҙамды камиллаштырыу буйынса саралар тураһындағы указға ярашлы республика территорияһында йәшәгән, йән башына айлык килеме йәшәү минимумы кимәленән артмаған ғаиләләрдә 2017 йылдың декабренән һуң тыуған 3-нче һәм унан һуңғы балаларға 8993 һум килемендә айлык аҡсалаты түләүҙәр ҡаралған. Рәсәй Федерация хөкүмәтенең 2019 йылдың ноябрендәге граждандарды социаль яҡлау дәүләт программаһына үҙгәрештәр индереү тураһындағы ҡарар ҡабул ителеүе һәм Рәсәй Федерация хөкүмәтенең ҡайһы бер акттарын көсөн юғалтыуы айҡанлы 2020 йылдың ғинуарынан ошо түләүгә үҙгәрештәр индерелә. Айлык уртаса килеме Башҡортостан Республикаһында 2-нче квартал өсөн билдәләнгән йәшәү минимумы кимәленән 2 тапҡырҙан артмаған ғаиләләр айлык аҡсалата түләү алырға хоҡуҡлы. 2020 йылда был күләм 20,868 һум тәшкил итә. Ә хәҙер республика яңылыҡтарына ҡыҫҡаса күҙ һалайыҡ. Бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайының башҡарма комитеты башҡорт теле йылы концепцияһын әҙерләне. Йыл программаһы Башҡортостан Республикаһында һәм Рәсәй субъекттарында башҡорттар күпләп йәшәгән урындарҙа тормошҡа ашырыла. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, башҡорт теле йылы тип бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайы тарафынан иғлан ителде. Республика башлығы Ради Хабиров был тәҡдимде хуплап сыҡты. Класс етәкселәренә өҫтәмә түләүҙәр арттырыла. Был хаҡта Рәсәй президенты Владимир Путин белдерҙе. Төбәк коэффициентын иҫәпкә алғанда, Башҡортостан уҡытыусылар бының өсөн 7000-дән ашыу аҡса аласаҡ. 2023 йылдың 1 сентябренән Башҡортостандың барлык мәктәптәрендә 1-4 класс уҡыусылары бушлай сифатлы ҡайнар аш менән тәҡдим ителә башлай. Техник мөмкинлек булған урында быйыл 1 сентябрҙән үк. Башҡортостан башлығы Ради Хабиров Рәсәй президенты мөрәжәғәтнамәһе положенияларын бойомға ашырыуға арналған кәңәшмәлә Мәғариф министрлығына шунда йөкләмә бирҙе. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Студияла мин Лилия Әҙелбаева эшләнем. Һау сәләмәт булығыҙ.